Welcome to the leading site news. Chokihola English LP School lapen ME School aphan Karbi Anglong Live pen Cleanliness Award anong-e kepajirpon. Niphai hini Aru achiklo adap porphai nerkep ra thomkep apor Karbi Anglong Live team pen Nilip along lo kacharli adim pali damsi kachepangthirnei pu hokponsi kadokave Karbi Anglong adangpi pen lang pangthekdet aphi Nilip arlo Chokihola English LP School lapen ME School aphan Cleanliness Award pimeme angthek theklongsi Karbi Anglong Live Program Director Bikrom Teron lapen Sonjit Kro anparta Samson Ingti atum pen Cleanliness Award anong-e pajirpon. 1987 aningkan Vophong Teron arong along Nilip apharman lo kecharli athai do nangji pu pen mathaponsi Chokihola English LP School pu amen pathirsi vangbom vangbom pen penang an ajak dingklui pen P Nursery Rongpi Headmaster khibom ahut teaching staff atum aphan lapen lo kacharli aklim somar atum aphan kechepangthir asai dode sangse kethanpon kemesen pen ajok P Nursery Rongpi retirement longdet aphi non akimi Headmistress Merina Tissopi kikhi ahut anke ningkan thomkep ra pho choksi Cleanliness Award anong-e dengpon longsi school lapen havar aphan nongme vanpilo. Laso amei along SMC ameiphu Stevenson Teron pen mei japonsi school uniform keron lapen teaching staff, non teaching staff SMC atum aphan ta pachinipon. President sir, to say a few words and to lead the program. Nanglitum athengno karjap longpon choro parpiklo. Today is the first time I'm standing in front of you. Lasi neli kachoro pi parpiklo, nanglitum puthot. Nanglitum class hem dam adap me hako nanglitum kevangthu apot. Mephun bodi. Lasi pini ilitum ning arong parpik nangji, pi apot ma pulo tangte, ilitum aphan, ilitum nanglitum, nangtum, kedovet, kethakvet. Kaita me, kecho kejun, lapen kitap kecharli, lapen kejui tame, nanglitum kedovet, kethakvet. Kethek apotsi, ilitum school aphan, mesen anong-e kepiji aphansi, ilitum athengno, ilitum kachinghon, mate ilitum Karbi Anglong angkangpi, nangkelangpi, nangkecharipi atum, Karbi Anglong Live channel pen ilitum aphan award nangkepiji aphansi, ilitum athengno vanglo. Lasi aphrangsi, alanglitum aphan, neli school president lapen aparta me rong asar hoi pen, alanglitum aphan kurvangthu lapen kachoro pejirponlo. How are you? So, why we are here today? You students are very lucky from this Chokihola LP School, English School, because last time also we came here for a documentary news article. Nelitum kevang ahut nanglitum nangtheklong ma theklongle? Do you know me? Nelitum vanglo mati di. Halaso ahut documentary video selamlo mati, news selamlo, selam ma selamle? Halaso ahut malo kedo sir ke? Nursery sir. Nursery sir aphan chini ma chinine? Chinghon ma chinghon he? Do you miss him? Pini nelitum dak kevang abangke Nihang Nijang Karbi Anglong angbong LP school ke dopiklo, LP school ke dopiklo, nahok ta dolo, arong tin ta dolo, ahavar tin ta dolo, a constituency tin ta dolo. Di? Doma ave school ke nahok ta doma di di. Sitame nanglitum a school aphansi Best Cleanliness Award, LP school section abangke Best Cleanliness Award anong-e abangke nanglitumsi kelonglo. Kadokave dari chada tha? Kopi apotsi kelonglo, chinilo? Kopi apotsi kelonglo? Because your surrounding is always clean. And your all dressing, uniforms, everything so neat and clean. Anke nanglitum a teacher atum ta nangkelangdun kecharipon mepik ajoinesi school boundary ta langmesenlo kaike mata di. Lapen nanglitum a video do-an nanglitum all Karbi Anglong angkang kepangdakpo. Nanglitum ning arong ma ning arong re? So are you all happy? Yes. This school was established in 1987. Di nelitum ta bikrai lang suki. We are like you when it was established. Ko-an ningkan apisi award kelonglo munthi tha. Laso ahut teaching staff atum nangkachetongdun lake Headmistress Merina Tissopi, Assistant Teacher Jobson Rongphar, Davidson Phangcho, Probanson Rongpi, Belingala Shyam, Samsing Hanse, Priti Tissopi, Rosina Tissopi lapen Jenny Ronghangpi. Lapen SMC ameiphu Stevenson Teron, Member Jacob Tisso lapen cooking staff atum anta chetongdunsi ning arong pen Cleanliness Award anong-e pajirpon long pamelo.